Ynne ka sngi hadien kamwa ar snem wa pynthut ka khlam Covid-19, ki khon niamtre ka Raij Ialong da pyndep ki ya ka lehniam wa kongsan tam yong ki, ka lehniam Beh Deiñkhlam ha Aitnar Pyrda Park Ialong. Ha kani ka sngi da wanrah hadooh 11 tylli ki rong na ki dong ki kyntoit waphær waphær hapoh ka chnong Ialong, wa kamjooh na Wahiajer wa na Nongkhyllep. Ya kani ka sngi khatduh da wan wow sakhi da u Montri ka sorkar jylla u wa pait ya ka chnat Transport u Dasakhiat Lamare, katwa u Wailadmiki Shylla MLA ka tu Jowai da man u kam u symbud kongsan, hei emlang u Dolloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u MDC ka Jowai Central u Andrew Shullai wa kiwi. Hawa yaklam wa u President ka Seiñ Raij Ialong u Pyrkhat Shylla da ong u, wa kani ka Beh Deiñkhlam ka Raij Ialong toh kawa da jooh pyndep nadooh ki por warim, wei ka lehniam da sdang ko nadooh ka 30 tarik u Naiynñiaw, wei da pynkut ya ka ynne ka 7 tarik. Da ong u wa ha kani ka Beh Deiñkhlam da pyndep ya ki lehniam wa har rukom katkam ki sarin ka niam, wei da chna ya ki rong ki rot ynne kam chibynta wow pynphuh ya kani ka lehniam Beh Deiñkhlam khnang yow man ko kawa jop. Heijooh i por da ong u wa kani ka lehniam toh wow e nguh e dem ya ki blai ki syiem, wow beh ya i chitom i saja kamjooh wow kyrkhu kyrdoh ya ki khon ka raij, nadooh kiwa em hei puræ puthi, i khih i kreh, kamjooh leh kiwa im hei rep i riang. Ha kani ka sngi ki khon ka raij da e ki ya ka wyrta ka chula cha ki paidbah, hei yatoh wa i emkaam i stad i tip, i chait i khiah wa kiwi kiwi. Kani ka Beh Deiñkhlam yong ka Seiñ Raij Ialong, ko jooh man nadooh ki por ko rim ko ja. Bad ha uni u snem 2022 le, kam jooh ong ya phi da man nadooh ko rim ja, man u snem. Da pynman ya kani ka Beh Deiñkhlam ko man chibynta na ka jingleh niam. Ko sdang ya nadooh ka sngi Muchai, katæ nadooh ka 30 tarik u July, yong u snem 2022. Bad da pynkut ya ka ynne ka sngi, ka 7 tarik yong uni u bnai August yong u snem 2022. Ka jingleh niam Beh Deiñkhlam wa mut wa em ka kñia ka khriam, ka pyndep i ka niam rukom katkam hikai ki longchwa ki manchwa. Bad ynne ka sngi leh da ryngkat da em ko pyndep i ka niam rukom. Bad da chna ini rong i ruk ko man ka chibynta wa pynphuh pynpeiñ ya kani ka Beh Deiñkhlam, ya kani ka leh niam yong i. Kawa man ko kawa jop. Bad man ko leh kawa e nguh ya ki blai ki syiem, ki blai raij, blai chnong, blai thaw. Wa kani ka Beh Deiñkhlam yow beh ya i kjut ya i sam, ryngkat i kyrkhu kyrdoh ya waroh ki khon yong ka chnong, ki khon yong ka raij. Yow yoh ki dei chait dei khiah, dei man khih man khan. Wa kamjooh ki khon yong ka raij, ki khon yong ka chnong wa em i puræ puthi, yow yoh ki stad ya i tip. Bad khamtam leh em man kiwa em i khih i kamai, yow bha ka kamai yong ki khamtam. Wa boon ki nongchong chnong wa im ha ka rep ka riang khamtam, wa man leh ne kani ka Beh Deiñkhlam, wa u Blai kyrkhu kyrdoh u, yow pa u kho u miat u sai soh ini na poi por wa pynlum pynlang yow. Tæ ko kongsan ne kani ka Beh Deiñkhlam toh i por ko mynchwa, yow boon ki kjut ki chitom khamtam ini ki por yor, ki por ko wa yow wan ki kjut ki khlam, tæ pynman ini ka Beh Deiñkhlam ko man chibynta ko khang ko kah ya i kjut ya i chitom yong chnong yong ka raij muluk yong i.